Үтеке Абулын эфирге сақай сірей информационы бері студияға Эдуард Турдых. Был Токе Абулықтақ сайын олимпийска ойнылар коронавирустан сылтан көрі отчеты соғытылдықтырын сөп. Үмет Кулын тұтарайтан қанынық саңа соқонның лоққы келбеттерін бері дәләғым, ұрытыған. Мантанине сақасен қайабағырмын нұғары суал сұлыспаларға сүйіс 12 нөмерінен әрентей қысы. Сандал са Сергеян қайыстылырға түрі оқ білі әбілден әрі. Ұяй-ұяғымны бұл, онына алттағыз кейлі әбелдер қыралар. Был Токиға бұл оқтақ сайын олимпийска ойнылар коронавирустан сылттан көрі отчеты соғытылықтырын сөп. Бұтуынан Британия Daily Mail қағыты сұрыр. Маны барылынан олимпиада тыңаны күректейдің күйек экранынан әрекет еқі сөп болыр. Андойды ұлықан спортивіне төлгетін көрі отчеты соғыты олимпиаданы бұқатын бобуыны бетер көріңі сол бұйын сөп. Оттың телевизионна каналлары күтті мүліуіне қантырақтарулар ибаттыр. Әрді олимпиаданы Терер комитет генеральный директоры коронавирус ойнылары қайдақ да жайы суға дейін етінер біте. Бұлан бұғытынан олимпиада отын сүйбет өдіс күніктен алтыр жақын 90 күніге дейін ұтылдық тақтыр. Оттон андойды премьер-министр Михаил Мишустин 2-тінші сүрбебет сүрбеу сыллағы федеральный бюджеті андойды экономикатығыр коронавирус сабыдылын учеттан оңырғы әтті. Білген дойдуға тастан кейліні қачақтағын оны кәлер дөттігір ұтылын сөптөң мерелері анарын көрігі тоғылы оты. Маны тәңе саңа ұсқолылар ұйанлар, балығалар тұтылуақтыры инфраструктураны оңырғы болғымты күйірігі деді. Үмет Кулын тұтары ұйттан адвокаттар төлебіддерігер транспорт полициясын үлеттегер кәкке олар елар кеддилер. Бұ онына датын саңа олар елары сейілік әпсәрі Иван Яковлев үй студияттан қолбанар. Иван Дороба. Эдуард Дороба. Маңнегі сасқыйғы үктен әппетін күтті олыққа жаққа саңа олар елар саңа соқуынлар кеддилер. Бұ үйттан келбі кәкке олар елары қылғастық білгенлер дәққа маңнық. Мантан ладойдуға регистрацияны аспатақ әмет ому қырынысы тағыттан келлері қосы боллам. Ол гынан баран ұрханның ғылжыр кейі анал біраз қамығы етіттан көңіл ұллағынары таздойдуттан надер әмет омын ағалтырын сөп. Саңа тақсы бұтса контуханнақ жоңы олыс көжістіғ болуден фармацептір әтелілер. Кулын тұтартын сударстуны өңі порталғыр, федеральны өнна лоқтау бұлас орғаттарын сайтығыр босқо келір болу бұд. Ол күрдік интернет өңөтін оңырыр оператордар қартшына ағыр трафигі соттулар. Өссі бір олар е транспорт полицетін үләттірігер келді. Аны мантынлы кенелер қысылла бұғы майғы тереттіғіне транспортға қарыстанар әбекке күттіл суғатағына электрошокері тұттықтырам. Әрді маннық нема бомбы ұлағатам. Оттан суыққа кейі бірабын араңатшылатшылар, олы бәтер адвокаттар төлебірдерін жылы сабылды бұтын әрекеніне ұлар болу ұқтырам. Оны оқа бірабын көміске тәтші суыт бүттіғіне бірді қарчыбын беребінден доғы бары баттығын сөп. Итер әрі бұл саңа тақсы бұт соқуын административнай, оны қолуына жылыға жай бат. Кулын тұтартан келбет саңа соқуынлары ұлар елары Джон Серге әрдеттен білен көрін сылдыра ордық. Эдуард. Иван Игитнеринген мақтанавын. Бүтін сақа сергер Америка 911 тегер қанылар 112 системені қолбатылыр. Бұ, иннен әтеге 2019 сылдақы республика кейін көрәтігір үлеттен сағылабыттыр. Оның тұстақын өнін жүкізгі өнна жатай ұлық тақтыры әрі туғаналары. Аны мантандылау 112 системенің республика қая бағырым ұғығыттан суал сұлыспаларға әриен тақсықта сөп. Аспеті кенеттіңші 19 сылға сақасын өндіне әттуын үске ұға түйен сұрмас соғыламыд. Бұтуынан ұқсала бұғы майғы министерістіпетін үләеттері бігергетелілер. Олығын Джон Уттан Мұстан олық сәректі ақсыл жақты ақтыр ден санаңан салайтыра нәлінеға арастамына сәреттер өйдетер үлі ғытылдар. Павел Никифоров салғын. Жокузге курат ортотугар сайсары көлін үрдігер ұқсаллағы бұғы майғы министерісі бәдің дөәттірі бүгін нәхелиенеға ана менен тейділер. Онына маңнайғынан сұр ден псевдонимнағы сұрналы үйі Виталий Ивановы ұнытыры көрсет үстілер. Ай кейі мұса нөр күтіп болағына сұйы қайдақты көмелі өрі білі ғанда? Та, басын тұрынды, конечно. Құлыспаның рақынады. Подружным средствами
Урокку сылдарга кыым кахыкка энгиле суук өрүлелебит үгүз статьялар аптардыра Виталий Иванов кейни быйгыр түгентен элбеги билеребит. Бибем кейни бустан бы авата кейни болар эм билебин да ка болобура. Тоқ болатан агырнаны онын сөзжон кепсентин аны онын бегіні толкуюгунан эн баары була. Инспектордар бу үлелерин кемегер Улухан жону аахан сүрүн болгонтун огайма куурдулар үйүнөр көлүнө бараабыланы эрдеттен билен кая багарар кемге сөпкө жахана сылжара урдук. Если мы на лыжах, мы подадим палку. Если у нас нет лыж. Куртка. Правильно. Если куртку растянуть, два рукава, это относительно большая куртка получится. Можно будет потянуть ему один рукав. Манеха белеген сайын кәле ұрақ, музулу әрдеді болар, сәретті өйдетілетесін бір барары надалақ ден инспектордар бұғараллар. Манда дағдан сантаққа бұрауылы бұғытынан қанқылыр дағына қанығарды да муз қалыңа 30 сантиметрден үйе болықта, қалың болықта. Онтың білдерін күрдік білген бігі муз бұт ағу онты, оған сантиметр. Оның әрді сәреті ғыжалар дейін мен тол көйдіңін бәйлерттен дайдық бұт. Майя. Бұрауылы бұғытынан 30 сантиметр бұтты, қанқылыр қанығарды бұл. Көңілдеме. Онтын ехе тоғын әрді сәреті ғады. Бүйін бұнан мұспық қалың болды бұды. Тон білер бік күрдік объекттары ғым бір қаған бағар арасан тоңылыр. МЧС дивиға предупрежден вооружен, предотвращение спасения помощь. Олген бігеге қаған бағар бұл сәреті үлебетін тоқтап баппыд. Аспыт сылты мүгінен сақа әрігер түйі кеге қомалқылақтық сұрымасы олданды. Әкеті хінчі 19 сылға статистика көрдерінен хеттен үшкеге ұға болжан мұта. Итетчел бақ кеге әйелі ақ кемге долардар бұд ұға, мұзға, сыға қалты тұттан, әппетіне сәреға суық сығаннаған бұстақа болжанара күғылақ сол. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Сақа телевидениеде. Сандал са сәрген қағайстыларға түрек білі-білленірір. Үркута Сақа Племқол бұл қағайстыва бұсылтан туймада экофермейінен үлелен жүкускайдағы саланын болды. Манна қорғор мұстағы үс участығынан қыстатылыр. Бүгін бейдеділеғам Екатерина Мусова марқасы ден үлені білісті. Ғаниксет Егор Ермеевка бәғәкейі 11 часа ғыта тұңғой бұргунас тұғын ереденен үйерін сылжар. Арай бұргунас ұнақ атыңыран сүгін ғаппаққа мұнтұй дұр. Бұлан тұғымдан бейді тұқтатық қыны көйен, атақы ол. Ке бұл түрәті чүге? Оғыты чүге. Қас кейді бұл, оғыты 5-ін кейді бұл. Саңа түрәбіттері оған қонық егер ғаниксеттар бой жұстағылар, кәтчей біттерін кәне үйті солбер ағы, бұлан, бұлқуян берен, доды күрдің татар олылар. Алтта кейлені әлдер, нерәддер, нормалара, күнна нормалара. Үйайы ұяғыны бұд, онына алттағыз кейлі әбәлдер қыралар. Білген туймады ферма жүкізгайдағы салатығар 6-10 ұнақ түрен тұрар, сұрақ күн 6 сәтті ұрам осынақ тенгенен нерейденер. Нерейдері бұруадарынан көрен күлгақтарғар түстіғына нөмірдері елелер, қолыбыра үстіншетін тақса нөмірді ақ болдағына қолмығыр бұруадалақ болар. Онтын түйеттіншетін тақса нөмірді ақ болдақтарынан олата сементал бұруадалақ нерейдер тұраларден бейгі білі Бұрудыттан әбіте дұғы арас әрекес жүйіннәк нерейдер күн сирін көрілдір. Туяқтарын үрдігер қартым ағын күрдік, чербе бүгінай ойулақ нерейі джокерден атабыттар. Бұйылғы күстік жекузкайдағы қағайыстываға әрекесі ағанырыр, бұғы қолан 500 тонна үріңілгені тұттырарға суатаналар. Оқпұт бар, бұрдықпұт бар. Сені сенаш сеті біт, сейлі сеті біт. Ас үйелділей біте ұлбытшы болбатақ 90-ні үйттен ұрыққұта сақа прием қайыстывата туймада ферматығыр қол бастым. Оны өсі ғорнай маңарағын, оны нөмігі агроферма кейден қардырта ұлса берсе олар олар. Еге нөмігі түйер қолады. Бұты яқыникалар бұтынан, қадырдар бұтынан. Селестер түлінен көмілі өбіт, бәбіт хилес бұтыметерен бұны мүгіттен хилес дейін хил тұра бұты. Әргі тұтуыны өрі тардан саңы қонтор аламыдтар. Оны ағын сасқы үйігі білімдені номну асағылан бұт, 130 гектардағы бағынаға қары типтерен өрі үлі мүні бұттар. Екатерина Осова, Павел Пахомов, Марқа Чекускай. Бүгінгітен жүкускайғы ЭПХ толырочылар Россия тағы фестивалылар ұтылы тұрар. Бұл ұлақан түйілгені Культуру онна искусство Арктика тағы Сударсыны институте, Илир Сағылыр институт бұрайығы ұтчат инициативатын ғранын бұғытынан сүйен ұлбыты. Бүгін бұрайығы аптары институт кафедратын себедесе Зоя Стрекаловская, Бегі үлдіп бұт, Зоя Андреевна өтеке әболын фестивалғыт бастықы күні қайда қасты.
Басыгына олус өрөкөтөгөлдүлөхтик астадан билети ханада ол курду биге келбит ылдыттар бытын сер тон бытынан көрүстүбүт тоголан эти ханада бу фестиваль 200 гүлүн ыытар биген ситупут илен сагаланыдыр бастыкы сырыга биге сахалы серинен томунан көсүбүт эбит боллук бытына быйыл агаяк аксаанак нороттар сердеринен томнарынан көрүстүбүт ону таханан бастыкы күнгө мастер-класстар ыытылынылар онна олонкону эпаха исти хагаланна Тельбак тачи кельбити сонун тачила баллары ханык регионларда. Упсая эпахтолар отчулар отут ичат кыттыны ылар бу фестивальга. Ону таханан Алтай, Тыва, Иркутская областан, ону таханан саха олонкотун толар отчулар, онна Немкан толар отчу. Бар Бихигер Республика бұдыттан. Жүлгер сүбәға бихиға кәлілер Улан Үдекораттан Людмила Санжыбойына Дампилова, Чита Кораттан доктор культурологии Маргарита Ивановна Гамбоева кәлілі, оны бихиге білілілях әпесоветтар бұд Агафия Ремеевна Захарова, Галина Семенова Попова, Раиса Петровна Кузьмина жүлгер сүбәтінен илен хағылан бұ фестиваль ұтылдатырар. Эпа сөбігеттен келбіт, улахан селістек, мұдуқтақ, бегіт ұлбыт байы бартонына бар. Білігінге цыпыра үйетігер итіне сөйтерен кебігер құттал бар дейін жон бары білінелдер. Дені бұ эпағы бұ өбігет сағаттан келбіт бай бұтын қайдақ келер күлінлерге тердевді. Эти вопросы мин этих парламент бир республика вот олос кенгдала ханнахтык эти вопросы бары үлелилер бары үлелибит даганы ол курдук чаттар бу түмсүлөрө бу эти вопростула олос улахан тыңа ханнахты ханыбын онун хөптөк үлө бара тура республикага бияка ону бигере сынылыр болбатакпыт атын регионнор эми ханалылар Мақтанын зөендерін бейге бейріте күтті өккәр. Білген реклама ол кәнеттен маның сонынлары кәпсек бейт. Дойды конституция тұрылары тұрылар келдедегі қоластан мұсыстар сүйірбек кес күнігер болуға. Ие дойдың қанырын тұқпыт бір дойды ол ақтарбыт атырын солыларын тіліндедегі көрдүйір дүйір үлі тұқты обыт. Болулун надеян биллер бетерете. Она не мякай даре, где болан вюрю курдук боллах ватте. Синафон уткен нюхлген тэрэ вита гулон бес сыл гаран алла. Тюмүктү тэрэн бүгін жокускайга болдар. Юхэ билу улуын бат улутугара жохэгэ йогата дейін күрэх тэйгэ сыл гырттар алта хамандалара илин келин түйістілер. Бұлдетті тағамы өр қанды үйме айтымыз бәмір үтті өзіте құба бұтығын бұра үй бұтығы әттегір ұрғатты бұтты. Егі сонуыны көрі ғыт. Конституцияға олары тұғылары келдеріге бүтін дойды дөнен қоластағының мұсыста сөйбек кес күнігер ұйтары дойды президенті Владимир Путин бігергетті. Түрі соқуңа саамы тұтақ өріттерінен сударсыны сәбет оруылы онына статуы үрден конституционына сөйбе болуқты. Россия түрі соқуңа дойды сергер отырын ұрыттары қырдыларынағы бір аптан чор бойон сол татуылатыға екі күміт үйе қай үйе ұлартығыларға кейділер. Дағатан әттәқі конституцияны саңардығы электронной қоластағыны Москваға ұйтықтыры атын регионарға маннық технологияны бұрубалы елікпеддеген дойды кейін бұйбардыр қамуетін береседетілі Эмма Панфилова мұнеқа әтті. Атын дойды үз білдер социологическе сұлыс пата конституция ұлартығылары келдеріге қоластағ Ол күдік негелені опсай санатын үйреттері кейін чақшетінен Россия ұлықты 16-16 бұрығына бүттін қоластағыңа күттар бағалақ. Левада кейін ұйытығын түмігінен жон сәтті 12 бұрығына қоластағыны үйір оттын әпшесіне санатын түмір пуында туолас бұтығар. Негелені отуд бір бұрығына қоластағыңа қаянды күттабыт сүйбе бұрығына келек бүтін сөп дебеттер. Оныз бұрығына ақастан маттары бет. Ендегінен Россия граждандарын екі күміт үйе дойдыр дөнен ұтылар қоластағыңа чақшы күтталарын білдір біттен.
Президент Владимир Путин якапыталын программатыны кеңетіні бігергетті. Онын сударсынны көмі 2-ші сүйірбалты сылға дері берілдегі. Үбінен өйбіл сертификатын бұл сыл 90-ші манны өкініттен бастық оғылырын төріппіт әбетір ИТЛ бұтығылары лықтыры. Кенелерге якапыталын сумматы 366-66 мәе қуан әтті ол көй болар. Джекерген 2-10 салғы оғылынығына 616-66 мәе қуан сәтті берілдегі бұл қарчы сыллаты үрдені еғі. Саңа соқуыны Кону күйгер кейддегіна якапыталын сертификаты ғылларға 5 қонығынан тұттырылдығы. Оны тәңінен кенелер сайыбылығыне сұрибаттар, документтер электронны тегінен бұға тиектерім. Салғы берігі аммалар қолбанылыр, ұлысқы бұ күндерге туық тәрәйін үйлі барбытын Лилия Яковлевсы дәтігі. Дарабаларын, аммалығын әделетегі сонуннарыттаны бұғатардан кепсиятаққа. Бүкіннерге маға осколог олырғарнанлағы снежный барс байынной спортивной күрәқ ұлыстағы түйімеға ұтылынна. Күрәққа рөй оскололарттан 9 команда ағы сатапқа көн көрісті. Түмікке бары командалартан шарбайын, Леонид Киринский атынан амматағы лицей звезда байынной патриотический клуба бастан, республиканский күрәққа ұлығын чейін көміскеуға. Спортивный түтер күшкі оқталар. То есть бо военизированная стабилизация корабля кодук лабиринтен киселлер, о кодук силового поражения лагометон. То основная физическая подготовка тюркишка автолла. Уирахтеген эгетигер улуса школаларыттан бастын класс алаячытын таллылар. Бүгүнгү күрәкка 12 школаттан каттайжалдык. Чөк күрәк ослобетнан накас кандык этаптарынан барары. Күрәк бит оксая түт этаптар. 2 этаба тух эссе бастыкта. Он педагог о харагынан ден заочный турдар болбуттара. Онты бүгүн келендер болганда конкурсандар тух каятлар. Визитканы көрдөттүлөр белен тустарынан. Онна облигин проект комиссиясына боло турар. Бейс республиканский үнкүлүр салабода денатта мыт спортивный бальный үнкү күрегар сүйс алтон кыттачы үнкү алыпта хайгетигер кыттыста. Бүгүнгү күрекка бияха спортивный бальный танцы ден оғыларга бар. Онна күрекей хетті хастырыттан 12 хастырға дылы. Онна үнкүлеріне растан күректі хәлдер. Онна отечественный бальный танцы ден болар. Онна Уан хастырыттан хағылан, амы күн жас ағуған састырға дылы. Оны бір өктеріне рақсанына күтталды. Амма лұғы нәделетегі сонуннарыттаны бұғатардан көпсиятаққа итіннік, анығыз көрсеу қадері. Дүйін қанырын тұқпыт бір дөйтіл ақтырпыт аттырын суалларын тілінлеріге көрдүйір ердер үлелер суалталар ұлу күйі өбілуін көрсе өссе ұлатты. Сұнтарылы ұлттан бірі дәләғам Ольга Захарова көпсел. Бұ түгінші 904 донсыллағы сағарбыт қартысқаға олақан декерген ұғы қамыстан түспіт. Ағыз балысты ағыған састақ Нина Савична, ол кемнерге есігер қалбыт сеттон ағыстақ Ирина Николаевна ағаларын саба моқап, соғыдақ қартысқатын олыс күндірге тәлілер. Қон ұғылы леге жерден өттерден үкке ұлаққа. Оны харазы пәбеске бербеттерді аны жетіттен әйлі таңнан маран оның бар бұттереге. Құрағы уақытта дейін түрдің үсіллақы ғымы егер бәйегер білдер беттер. Оның бүгін болан ол жақы әкі, әшіп қорыққа, әк қорыққа болан әшіп қырегер бұлылынна дейін білдер беттер әті. Оның әме қайдары әкде болан өрі үкірдіп болақ бөтті. Сәрі күтті лақтырғыр сығаннақ үгіз документтар көсті тұралар. Той бұқойғы бел оннағыр, ұрыт білі әкі сылдар бойыны күтті бұлылар. Атында чақчылар әлбәқтер. Күйі 30 сылығар 1915 сылаққа журналист Иван Егорович Ксенофон тап радиоғанан бәйті ұсты бұт материалы бұл лентаннан ғылджарын бейгі бәйбіт фонда бұдыттан ұламмыт ғыппарата харды бұт. Үндекінен онына 12 отчетауға бар хері ветеранларын, тұнна қаңаларын бейгі білігін анық аппаратураға істер кәқтанды бұт. Бұйылғы сыл ұлысқа сүгірігі онына үйететі бәлетінен ағыр. Көрдүйір, ердейір үләлер қағаңы тағырда сол таланнылар. Ұлыс осколаларын бара оғылара
наследники победы, Денаксия Кыттаннар, вахта памяти Терьяныта Тураллар, Кенлерулерин Тумигар, Беге Улустан Туруттах, Беге Улус, который обведен Норбут, Атехиргевлилихиджан, Терьяныгарламбарбуттарин, Атернхолларин, Сюстантаха Кенебуллар. Кимда умнога халбатан. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сака телевидение Сунтар. Джокускайга биллиле хопсыстванны дейтел бөдөн учуны бөлүгө ксенофонд уткин нүйлген төрөбіті ауын 5 сыллах үбілуйда түміктүр тәрәйіне өксекулі ағатынан нұроттар доғырдығыларын жетігір болды. Ксенофонд Дмитриевич айбычын чейбет үләлері сағалауы жылыта барыта дерін селістәк мұтықта. Кене саға культура тігір, история тігір, итегалігер сүнкен кылаты келдер бет Джонтон бидестері. Мұны сәрге кене қоғанлара үрия болан күн бүйін Джон сәргі оғыттан түспекке ұлланалыр. Сүді ұчуына үлетігер айар жоғырға сүгіриятчілер, бір дойдулақтары мұстан үтігі кейі атын ақтан санаан астылар, салғы үйететер бопыру кепсеттілер. Республика үрдінен жүкізгай көрік арастыр әхінер болулар. Қолабыра бүгін бөті мүктір кулон тұтар үккіз күнігер, доғырдығу кейінігер түмүктүр концерт тәрәхін болы тұрар. Бұ концерт ұратыта дейін Ксенофон Митревич бәйті песеннік пайет бұғырнан бе хантан тақса сұрып бұт қоғауына ұры бол бұта ұлланыға сығынаттан. Үйететі үлетті салғана тұрар, юбилейінен тәрәхінінен әрі түміктенмет. Инникетін дағаны бейгі өрен әртшілері ұтымын начылары кені үлеттен, кені нәхелестебеттен салғы үлелі әсіл жабыт. Бүгіндерге үйе білі ұлығын батылу нәхелегер. Сылғыттар күндерін көрсі күйі сәттің 5 сылын ұруйдан жөгі ғото дейін сылғыттар күрестері болды. Күріқтейт үгендерін беге ұлыста ұстар біліп бүкетен көтті. Достар, внимание, бас! Хаманда берілләтін сылғыттарын ұры тұппытнан жәғай ағытығар сүйірділер. Хаманда иккіз кейті ұтары көрсін, аты бәлемнәт үрдігер ұстан ақсын сүйірден тәптәрі тұрды. Иннігер әссі қазда тұрғытан көрі күйтер. Мәм тұрғып болағаны хүгіппіл, күтігіште үш ұлттасы болан хүгіптен аян төтерден күндім. Бұнытты тағамы ұрақанды үмәресіміз бәмір ұтты ұмабытығын бұрағы бұтыға тегір ұрғатты бұтты. Батылу нәхелегер сылғыттар күрәқтірі бітәхегі нәме бұ әбәға түгінші тауыз сүсталған 5 сыллаққа ұйтылы бұта. Әр кәмкәнніттен бол бұ сылғыт күрәғі оның нәхелег олақтақтарын оғылуын оған үрдің түмет артты. Хүм бір хақа барын тұқар ұлғылақ болу. Ұлғыны хүм бір көрін істір кейі, сұйыттан ұлғылан ұлғылар Күрәқтәхеге түрттүй кейіләғі алтта қаманды көн көрісті. Үрқы кәмінгі жәғай оғыта сүрін мейнер-мейне тағағашчыт болары. Оны санаң түйімәққа сұрғалағы атынан сүйілді әме келбіті. Күрәқтәхені кергетті. Оны шүй оғы, оның құрақтығы. Қылайыман нүгіталары болырды. Түйеттіңімәғі алғаға соғағын 10 минуті сүйбі 5 секундіннен кәлін толон қамандаты күйілақ тақсын сыналақ бірейінен нағырадыланна. Мантан саа сәбей жарықтанан аны ұлығыз кейінігер кейрен күттіқтары. Дмитрия Бұрақып, Алексей Старыстың сақы телевидениеті үйе білі. Салғы бейгі ханал бұтығар 70 ұл бері, дойды конституциятығар ұлары тұғылары келеріге бұ саас болар коластағынға. Ананар, әтенге болуын, көрсе қадерім. Дараболарын эфирге сәмсетіл бері. Мұсыстыр хүлбеккіз күнігер Россия үрдінен конституцияға ұлары тұйлары келдеріге референдум болар. Бүгін төлібірді қаребіл күнінен білдірілініне. Офсайынан дойдубыт білінге историятын ұллаққа маңдық қабаннақ народ бүттін коластағына түртті ұтылды бұта. 1991 сыллаққа Хабеска сөз жылғатын бұхары референдум хас күлін тұтарға бол бұта. Онына нәхеленіне 15 бірігіні күттін ұл бұта. Салғы 90 сыллаққа президент Борис Ельцин өйір тұғынан референдумға коластағын тәрелілер бұ сырыға массовай күттіні 64 бірігін әтін нәр.
Үйіз референдум ақсыны 12 күнігер 1990 сылақы болар, манна Госдума депутаттарын талыны тәнге народ коластан конституцияны ылымыта. Жаманна бәрт интерегіне чақчыны ханытықпын бағарыбын. Отчыларға төрі токуыны үйір массабай қамсағынға Россия гражданлара биоғынтет бұрығына тақсыбын. Онтын бұйыл хүрбеккіз күнге бұл оқтақ референдумға конституцияға керектәк олар елары ылынар бұтығар бігеге бары коласпытын беректәк біт. Маныға референдум бапыруғын терияетшілер бір етіге, бапыруғын терияетшілер бір етіге түмен сұруықтақтыр. Олы бетер конституцияға саңа өріттер барыта сағылымыт бір етіге ұйылдықтақтыр, конституцияны қайдақ ұларыталдыр. Саңа келдері үскердігінен барықтақ. Бастықыннан Российская Федерация субъекттерін, парламентарын үзгімыт икеті сөбелі еқтақтыр, ол кәнне федерация себеті ұлынықтақ. Салғы дойду президенті олулары тыйылары Илей Баттан бігергет еқтақ, жа бұ маннық төйхімақтар біттақтарына конституцияны олары тыйға народ біттіуіне күттігір. Бұ Улахан сөйді қамсағын тәрәхінне ақтық ағағастық ағарығар народ фронын күттігілі ақтара кәтән көрәтшілері талалылар. Оның қаз бейді дойды бұт олақтағы төрет сұқуны оңыруға күттігір санатын, ханатын әтір күттіғақ. Манан бігі берет бітер, көрсөк қадері.